Npaj siab saib ntawm muaj ib khub me nyuam nyuj no coj tso rau peb sawv daws tau saib. Xws li tus nej pom no yog phooj ywg Vwj Xyooj tus na, yuav coj rau phooj ywg Nom Vaj, Nom Vaj Vaj tus. Ob tug no nyuj yog nrau los twb yuav dub dub pem no pob kub tsawv tsawv na. Sib phim tas zog li, tus liab loj zog me ntsis tab sis tus liab coj los pub tom qab zog me ntsis. Tus dub dub no rau txawj kub tas zog na. Saib na. Txhob nqa lub tswb mus mas. Saib seb puas nrau raug na, kub mas zoo tiag tiag tus nyuam dub no. Tus txho no mas yog nrau los txawj kub tas zog na. Phooj ywg Nom Vaj tus pem no los tsis tau pom nrau li thiab, nyuam qhuav los xwb thiab ces xyov yuav nrau li cas na. Tab sis tus nyuam txho no thaum nyob no tsis tau sib nraus tseem ceeb li tab sis mas yeej ua kub pob kub tas zog na. Ua kub pob kub thiab ntxim txawj kub tas zog na. Kub zoo tiag tiag li tus txho no. Txawj heev. Ua no xwb ces yeej paub tias txawj li os ob tug nyuj no. Plaws plaws xwb siv zog tas tas li. Nrau kiag li no lawm. Tus ntshe tsis haj tus pem no xwb, pem no tes taw loj thiab tus nyuj puv lawm. Yog nplaim plaws thiab txawj kub tiag tiag li. Txawj tiag tiag li na tus txho no. Thawj kub ntawd twb xa ib teg hauv pliaj ncaj dhau, mas nrau zog lawm. Zoo saib tiag tiag, zoo saib tiag tiag. Ntshe ib pliag yuav kwv ntag. Tus nrad me zog lawm. Saib zoo zoo na. Me nyuam nyuj xwb tab sis nrau zoo saib kawg thiab. Tus txho, yawm nplaim plaws, txawj tas zog lawm tus txho no, tsis tau kiag li. Yog nrau cov ko yog kwv kiag, nrau kiag ib kub lawm ntag. Thev tas zog thiab tus liab los. Nws sim tau zog lawm ces nws tev tas zog thiab. Txawj tas zog na, yuav raug thiab, txhob cuab cuab tsis tau kiag li. Npawg tus no txawj tas zog tus no. Yog nrau cov cuab tsis tau kiag li, twb yog tus no kub zoo, nplaim plaws lawm. Yog saib zoo pliag yuav kwv na, yog nrau no kwv xwb xwb. Zoo saib tiag tiag li. Me quav zog lawm xwb tus nyuj no. Txhob me me ob raug kiag teg ntxiv lawm thiab. Lub qe ntsej tod ntuag na. Ib sij nqes lawm ib teg lawm. Nws lub zog me thiab ces tus pem no yeej tsis ntshai li ntag, tab sis nws thaub nrau kub xwb thiab na. Saib zoo zoo na, tseem tshuav qhov zoo saib li ntag. Yog nrau li no ib pliag yog zog ntaug es tus dab no txhob nias nias mas tej zaum tus nrad yuav muab nqa sawv tsees li thiab ntag na. Tus nyuam txho no yog phaj nyuj me me xwb tab sis nrau txawj kub tas zog na. Luam kiag li no na, tsis ua cas li. Saib zoo zoo na. Tam no nrau twv peb fwj pem xij hauv, kuv tuaj tus txho. Saib zoo na, tus txho no txawj kub tas zog li, ua kub thaum twg yeej txaus ntshai kawg thiab na, kub los yeej haum thiab ces tau ua lub twg tuaj ces yeej txaus ntshai kawg li, tab sis tus pem no mas tawg loj tas zog li. Yog tawg los loj tus nyuj los puv heev, nws luam laib li no lawm ces raug me ntsis xwb los tsis ntshai li. Ho tus nrad los saib zoo zoo na, zog tag nrho lawm thiab. Ua yog, raug pob ntsos lawm tes no, sab tod nqes kiag lub pob ntsos, nws yuav ua kom kwv no tab sis mas tsis yog kwv lawm, raug pob ntsos xwb. Saib zoo zoo, saib zoo, tus, txaus ntshai tiag tiag, tus no kub txhob tau too mas ntshe yog. Tus loj no kub too zog lawm xwb, txhob tau too es yiag yiag mas ntuj, ntshe ib sij kub li. Khov tas zog li thiab ntag, niag me me quav no. Saib zoo na, tshuav qhov zoo saib na, tus dub no mas cia zog xwb nws yuav nrau kub nkaus xwb, tsis ua zog li. Yuav luag ntuj cas mus nrau cuag nyuj txawj li os, sab no, sab xis tuaj kiag saud mas qaij loo xwb. Txawj na tus txho no, tus txho yog nyuj txawj na. Zog tas lawm. Saib zoo zoo, saib zoo zoo lawm, tshuav, yawg nplawm plaws. Caj dab mas ntug tiag tiag tus dab no. Saib zoo zoo lawm. Tus dab no muab khoo kiag lawm ces me nyuam dub no los zog tas nrau tsis pom raug thiab tab sis saib zoo tsawm tshuab, tus no mas yog hle kiag tau. Nws qaij tom no, nrau qis zog lawm. Tus txho muab lawv kom rau pem qhov siab pem no, nws nkaug kub es kom nws nyob siab nws thiaj nrau raug. Khov tas zog li, tus no mas luam qab qees xwb. Saib zoo na, nrau tau tsib rau nas this no kiag lawm. Tej zaum tus liab yuav tais, liab ua heev lawm. Tej zaum liab yuav tais na, liab ua heev lawm. Yawg no ces noob no, tsis noob no ces ua pom peb dab dub nkawd kiag. Khov tiag tiag thiab. Heev tiag tiag. Tso rau, tso rau, tso rau. Nyoog lawm, nyoog lawm, nyoog, cov tswv nyoog. Nyuj mas tsis tau nyoog tab sis cov tswv nyoog. Los rau qhov pem lawm ces lam ua no, tus no tseem lem loo rov qab los tab sis lawv muab cheem laib lawm xwb. Tus no tus txawj no na, txawj kub kawg li tab sis mas tus no yeej me zog lawm thiab. Tsuas cas lawm zoo mas nrau dua, yeej yuav rov qab los nrau lawv yuav kom tso dua tab sis mas lawv kuj tseem cheem tias nrau ua si xwb ces yuav li no xwb no ces yuav li no xwb, lwm zaus mam nrau dua.